70 yıldan sora, 2019-cu yılda Halk Topluşunun deputatları aldılar karar, ani Gagauziyada er yıl oktäbrin 19-unda anılacek o insannar, kim ani zorlukta, aaçlıktan kabaatsız öldülär 1946-47-ci yıllarda. Bu günü lääzım herkezi tanısın, bu gün ansın o insannarı, kim ani bizim istoriyamızın en kara sayfalarından geçti, ama cannarını kurtaramadı. Lääzım bir halk bilsin kendi istoriyasını. Mutlak. Nicä insanı kaavi ayakta tutêr o, ani o biler kendi aylesinin istoriyasını, ölä dä bir halk. Ne olduysaydı, oldu bizim istoriyamızda. Hepsindän önemli bu sayfalar için annatmaa, bilmää, annatmaa, unutmamaa, neçin deyni sade bölä biz var nasıl yapalım ölä, ani evlat boyları hiçbir zaman başka salvermesinnär, nesoysa kuvetlär aaçlıktan öldürsünnär halkımızı.